Dile a Dios hoy, amado Dios, quiero estar siempre en tu presencia, que al despertar me cubras con tus alas y me libres de todas las tormentas, porque solo en tus brazos siento tranquilidad, solo ahí yo quiero descansar. Sé que al estar tu presencia en mi vida, en mi hogar, en mi familia, en mis proyectos, en mi presente, todo será bendecido y prosperará porque tu amor me sostendrá y me cuidará. Señor, tú conoces las alegrías y desafíos que he experimentado. Te pido que sigas guiando mis pasos y que me ayudes a mantenerme unida en el amor y el respeto. Concédeme la fortaleza para superar cualquier dificultad que enfrente y la sabiduría para tomar decisiones que te honren.